Apakah hukum orang yang memakai rantai magnetik untuk tujuan kesihatan, terutamanya jika kaum lelaki memakainya? Iya. Betul ke rantai magnetis ni betul-betul memberi kesan? Saya tempoh hari beri kuliah di beberapa tempat, ada orang yang pakar-pakar ni mengatakan ini bohong, propaganda lebih, dan ditakuti syubhat. Ada orang mengatakan sama seperti tangkal. Ada mengatakan pakai tangkal boleh tak, tak boleh. Ditakuti dia syubhat. Tak payahlah. Kemudian pakai rantai ataupun pakai gelang, itu pakaian perempuan. Laki-laki tidak boleh menyerupai perempuan. Di antara cara penyerupaan adalah pakaian. Kecuali kalau terpaksa kita nak pergi Mekah, kalau pakai name tag tu boleh jatuh kan, boleh hilang, maka pakai gelang itu tak jadi masalah, itu terpaksa. Atau pakai askar-askar, pakai rantai, itu tak jadi masalah. Tapi saja sebagai hiasan, hukumnya haram. Hukumnya haram. Terpaksa okey. Saja-saja berhias dengan rantai ataupun dengan gelang, dengan anting-anting. Sekarang pakai anting, lagi-lagi pakai anting-anting, itu semua adalah pakaian perempuan, hukumnya haram. Teruskan soalan. Apakah hukum bagi tangkai yang ditulis dengan ayat-ayat Al-Quran dengan ia mengatakan tangkai itu sebagai usaha, seperti mana memakan ubat, berkesan atau tidak tangkai tersebut adalah dari kehendak Allah Azza wa Jalla? Usaha ada dua. Usaha yang tabi'i dan usaha yang bid'i. Usaha yang tabi'i yang diizinkan oleh syarak. Usaha yang bid'i yang ada dalilnya dilarang. Kalau kita sakit memang disuruh berobat, itu usaha. Di dalam Al-Quran, wa idza maridtu wa huwa yashfini, apabila aku sakit dialah yang menyembuhkan. Dan orang sakit, ingat ya, muslimin dan muslimah, kalau anda sakit, anda tidak berobat, kalau anda mati dalam keadaan tidak berobat, ditakuti terkena ayat Allah, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan campakkan diri kamu dalam kebinasaan. Maka kena berobat, wajib berobat. Kata Rasulullah, likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada obatnya, usahakan. Dan orang yang mati dalam keadaan berusaha, setelah dia sakit berusaha berobat, insya-Allah matinya mati syahid. Dan sakit ini ujian. Kafarah yang Allah beri kepada kita antaranya dengan penyakit yang diturunkan. Tapi jangan minta penyakit lah. Kita minta sentiasa sihat. Kita berdoa kepada Allah. Allahumma inni as'aluka sihhata wal afiyata wa husnul khuluq. Itu doa yang Rasulullah SAW baca di antaranya. Allahumma inni as'aluka sihhah wal afiyah wa husnul khuluq. Jadi kalau kita sakit berusaha untuk cari obat. Adapun pakai tangkal, kalau Ibn Mas'ud yang Rasulullah SAW pernah peluk, ta'allamul Qur'ana min hadzal rajul, pelajari Al-Quran daripada lelaki ini. Dan Rasulullah SAW pernah berdoa untuk Ibn Abbas, Allahumma faqihu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ajarkanlah Ibn Abbas faqih dan tafsir. Yang dikatakan tadi liwa'ut tafsir, khalifatut tafsir, imamut tafsir, dua, Ibn Abbas dan Ibn Mas'ud. Kalau ahli tafsir yang Rasulullah SAW lantik langsung menafsirkan Al-Quran, mengatakan tangkal tetap syirik daripada Al-Quran dan hadis, maka kita katakan syirik. Taat kepada mereka adalah wajib. Apa dalilnya? Ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri. Ulil amri siapa? Ulama. Wajib taat kepada mereka. Kalau mereka mengatakan bahawa tangkal syirik, syirik, habis cerita. Kalau dikatakan kita usaha, memang banyak usaha yang halal dan usaha yang haram. Orang main judi pun berusaha. Tikam loteri pun berusaha. Robin Hood pun berusaha. Ingat cerita Robin Hood? Dia rompak orang kaya kasih orang miskin. Itu tidak halal. Orang yang kaya dia berusaha sehingga kaya. Dah usaha antara napkan dia, kenapa? Antara kaya usaha seperti dia. Jangan diambil dia rompak. Kalau dia minta tak ada masalah. Jadi usaha ada dua. Satu usaha yang tabi'i dan satu usaha yang bid'i. Yang tabi'i seperti usaha kita ni. Dan kita diberi oleh Allah SWT satu sifat ikhtiariyah. Ikhtiarlah. Dan kita mesti ingat, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan merubah nasib kamu kecuali kamu ubah nasib kamu sendiri. Dan di dalam satu hadis, la yaruddul qadar illa biddu'a. Setelah kita berusaha, jangan lupa berdoa. Sebab tidak akan merubah nasib kita, qadar dan qadar yang Allah telah tentukan, kecuali dengan doa. Berdoalah. Subhanallah, jangan tak berdoa. Orang yang tak berdoa itu takbur kepada Allah SWT. Berdoalah.
Itu jawapan saya insya-Allah. Ada soalan yang lain?